Kadirli hemkesbiler, meclisimizi başlayınız. İltimas, hemme dikkat bilen işitsin. Cüde muhim meselelerini hal kılışımız gerek. Мәжілісті шәқсен қатташы алма келім үшін ұсыз сөреймен, әмәлерізге рәхмәт. Хайр. Ибам, спасибо, Дениян Балтаевич. Гәп көп қызметіні ойлап топкенді отасыға рәхмәт. А, куда? Яшей. Модиусның гәп көп қызметі білән. Дармақ әчеді чықушы қоңырақлар, бе бүл. Кейінгі мәжіліс қашан еді?